Okutongoza ekiteerekye kya Nohiri ahabw'omwaka ogu kwakorerwa aha Skylight Hotel omu rurembo Mbarara kandi kwayebemberwa manegya wa TV West hamwe n'owa Radio West bashagatiirwe abo abarikubashagika. Aha TV okusingura, noija kuba nooreeba TV yaitu, TV West neehinda kuruga omu kasheeshe. Hariho ekyeshongoro ekya Nimbendeza Christmas Nungi ekya Emily Kikazi kyaheza kuzaana kiti, waakireeba noija kuba noohandiika message orikusindika omu puroguraamu n'okuba nooteera esimu omu puroguraamu Sisiimuka, Omushongi hamwe n'Omuneneserezo. So mugume muhurikize radio, muhurikize ekyeshongoro kyanyu ekya ekya Emily Kikazi ekirikugira ngu Nimbendeza Christmas Nungi. Waakihurira kiti kyateera, iwe teera esimu. Omusinguzi n'ogwo owaateera esimu akaza omu draw. So nituza kugaba ebiteekye 25. Oraabe ari omunyamugisha omu puroguraamu zaitu kandi tiwe waakutanga aheeru, Muhumuza, Enaama n'ezindi, nimuza kuba abasinguzi mwena. Aba Amity Realtors abarikuguza za puroti omu rurembo Mbarara hamwe n'aba Coca Cola ni bamwe omu batairemu sente obwo nabo barikugaruza abahagizi baabo ahabwa Nohiri egi. Kutuhurikiza naimwe mutuhindwire eki turi so nitugyezaho munonga kugira ngu aku turaabone koona tukagabane naimwe. N'omurundi ogu kandi twija omu nkondo mukatureeba na campaigns nyingi ezi tutwire nitu runninga naimwe TV West na Radio West nimuzimanya abahurikiza nibatumanya nitugaruza kandi n'eki nakyo nitusiima kutuheereza omugisha ogu. Actually for the 2 years that I've been here, that is last year, when I was moving around Mbarara to around Christmas time, everyone was talking about this ekiterekye kya Christmas. So to us, we believe that this is what our consumers want. So we were very fast at agreeing to be part of TV West and Radio West. Aba Mwizi Sacco n'aba Sergad Investments abarikukora eky'okunywa ekya Red Star Wine hamwe n'Enturire Premium nabo ni bamwe omu barikushagika ekiterekye kya Nohire eky'omwaka ogu. Itwe nk'aba Mwizi Sacco ahabw'ekiterekye eki nitwija kugabira abantu t-shirts. Tuziine t-shirts nungi munonga. Nitwija kuheereza abantu omugisha okuhangura akawunti. Akawunti yaitu okutwegaitaho n'omutwaro gumwe n'ekicweka, nangwa tugira kugira eki waabiikaho emitwaro ebiri n'ekicweka. So omuntu naabaasa kuhangura akawunti eijwire emitwaro ebiri n'ekicweka. N'ahabw'ekyo aha murundi ogu twija kureeba ngu twabaasa kusereburetinga nainga shi kushemererwa n'abahurikiza ba Radio West na TV West hamwe na n'abo bakasitoma baitu abari okwo. Nangwa nitweta n'abo ababaasa kuba batakugihurikiza kutandika kugihurikiza na n'okugireeba ahabw'okuba obu nikwo okuba otakugireeba ekiterekye nk'eki tokukitungire. Abeebembezi ba TV West na Radio West bashoboorora oku abahanguzi baraahangure ekiterekye kya Nohiri ahabw'omwaka ogu. Buri kiterekye nikiija kuba kiine T-shirt ya Mwizi Sacco, nitwija kuba twine ecupa ya Red Star Wine kandi hagarukamu hazamu ekikombe k'amagara eky'enturire. Munyasiga nimumanya history y'enturire, waginywa kandi tokusigara ori nk'oku ori. TV West neija kugaba ebiterekye 20 kandi Radio West neija kugaba ebiterekye 25 kandi ebi byatandika eriizooba okuhitsya aha biro 21. Aha biro 22 abahanguzi nibwo baraakwasibwa ebiterekye byabo bakaza kugaashuura. Ndi Aidan Bataringaya.